ti kabit. Imbag, tanasabat ka dito'y dalan. Masigurado ka nagsweldo ka. Mangted ka man iti kwarta, manak ka. Isardeng yuman ngamin ti bisyo yu asugal nanang. Naglaing kayo amakitong its, kananya pa'y dita asugal. Day talahang matipagliwliwa ka. Ipari tsukit din. Apay, milyon ay at itay-tayak. Uray basit, numaurnong, ado day jay nanang. Ay mangted ka kidding. Itid mo man amin kan ni bakit mong. Saan ko nga itid amin, nanang? Anya iti kwartak no itid ko amin kinibakit ko. Iso nga ikanak, sakbay nga yentrigam kan ni bakit mo, ti kwartam. Ay, halaman langan. Ngam kastay ko na ako na. Saan nga iti sugalan ti papanan nyo? Isardeng yung ti agsugal. Kasano ang makasubutak ngay no isardeng ko? Naladaw ka mo't ita. Ada ka din na panang sakbay ang nagawid ka? Apay adamagam no apay naladawag. Agat atap ka di? Saan mo't lakay? Dinamag ko laang mo't. Tasaan ka mo't asigod akasta. Di ka kumamot agbalin ama nagatap launay. Diya kaya ti kasta. O sige, lipato mong ti dinamag ko. Sa anak mo't nga agat atap. Ina ko naggautamangan tayon. Nasaysayat pa'y. Saan kat atila damdamagam? Saan ko nga ulitan ti agdamag? Ayan ni Lenny. Ada ija kwarto na. Ada ngamin homework na. Oh, apay analiday ka, friend. Saan ka matasigod akasta? Kuamin, friend. Ada nagbaliwan ti asawak. Idi damagak no apay analadaw asim mangpet. Maditi sungbat na kanya. Saan nga taan na ban no? Iso ang maditi pa nagsungsungbat na ako nam? Anya ko mati nakabanugan na. Madlaw ko ngamin, asaan akas idin ti iiliwan na kanya. Agpaliiw ka. Ama ka no, damat makagapo, friend. Di na pa'y iyawat amin asweldonan. Anya? Ni James kat ititid namat amin asweldo na. Baybay aklatan Tako na namot a packet money na kamo ti dadduma. No ni James ti kasta adi na itad amin asweldo na. Agata paklakit di. Mami, apay apasaray awan ni Daddy. Ama no ada inaramid na. Iso asaan manan asimangpet, anak. Madlaw ko ano agawid. Kasla saan ama iliw ka data. Saan man? Nabannog la siguro. Iso akas jay. Apay ngay idi, Mami. Uray nabannog. Kat naragsaklat no sumangpet. Nadlaw mo matgayam dayta, anak. Mami. Adda pa'y jay, adda kami ijerwar. Adda imawag. Kat inawagan na iti darling. Ha? Pudno ka di dayta, anak? Mami. Kunak nga rod no sikat imawag. Ngamjak mat nang nga inawagan na ka iti darling. Bakit? Kunanamatkan ka, Mami. Kunak no mabayaganak nga aguray kan ka, darling. Inuray ko pa'y mat ati dismissal mi. Sakbay arimuharak. Amo ka din ibakat mo nga da relasyon ka? Apay ko mga ibagak. Inton nagreklamo, delikado tan. Siyak nga minti mo na akaayan-ayat mo. Apay nga isuting kalaysam. Sikamot ngamin. Sinaktam tiriknak. Kunam nga break tayo din. Iso nga yung kasar ko ni Jenny. Ay, idi nga minapanak ijay abroad. Kunak numalipatan ka. Saan mo't gayam? Ngamin, dinak mo't inkasar ti salbag anigro. Ay ayatan kalata, itilikodan ti amin. Uray siyak, ay ayatan ka mat. Iso nga inawagan ka, apama na simang pata. Mami, kasangay mo. Ngam apay asan ang nagawid ni Daddy. Jakman amo, di pa'y imawag mat. Inawagam ka din ni Daddy, Mami? Saan, anak? Pinaliiw ko, nung malagit na ti kasangay ko. Ngam talaga nalipatan na ni Daddy. Awagak man nga rod. Adakan ka dayta, anak. Uray saan na nagawid? No kinablaawan na ka kumamat. Saan akon anapatagkan ko, ana? Nabayagan anadlaw ko dayta.
Dinamag mo kumaan no apay, mami. Agpungtot ngamin adagos no agdamagak, anak. Hello, Daddy. Ayan mo ka dita? Andak dito'y trabaho ka, anak. Andak ka di bagam? Ha? Iti kastoy nga oras? Ada ka iti trabaho? Dito'y antidestinok ti kahit wasawan. Nakawag ka man. Ay, Daddy, awan ka diti malagip mo ita nga aldaw? Anya ka dito nga aldaw? Lagipam no anya nga aldaw ita. Imbaga ka din ni mami, ngawagan na. Saan, Dad? Sige. Bye, Daddy. Inawagan na kakaditi asawang, apay kas na kilangam. Inidapta anak ko ti cellphone na. Madama pa'y ngagsasarita kami. Itaman pa'y nga umawag ti anak mo. Sige, tagawid ak pa'y. Apay nga agawid ka, katrabiin. Saan ka nga agawid? Ang mga nuagsakit tinakam ti anak ko. Masapak to nga umahinton bigat. Anya? Kabutang mo ti anak mo? Saan ko akabutang? Diyak kayat agumura kanyak. O sige, tama panak pa'y. Sinalbag na di nga agina. Isuda ti kainagaw ko kinisang. Anya nga tati aramidak. Tapnuguraan ni Samday Jay a Jenny. Masapul amang panunutak iti agtang. Tapnumabukudak ni Sam. Anya nga tinagkurangak ka ni Dadim. Apay adakkel tinagbaliwan na. Uray itala kumakasangay ko analagip na. Ha? Mami? Sino nga tati umay ita? Katrabiin? Siya kunti mang lukat anak. Mabitlaan. Happy birthday, bakit? Oh, awatam da ito'y sabong kin cake. Ada ka. Kung nakalipatan ako na. Mailiw ako na ikan kalakay. Arakopan ka man. Awan samat ni Sam dito'y kampo. Sumangpat inton madamdama, Commander. Sa balin tinasumok di gayam mo. Kanayon apumanaw dito'y kampo. At ang amin apartment na iti asidag, sir. Paggastusan na pailayang ti apartment. At alang aruden pagturugan dito'y kampo. Ay, huwag nga rod, sir. Madamdama lang, danday jay. Standby tayo lang. Urayan tayo ti order. Ang mga no mai-deploy tayo iti sabali nga isla. Maisabak tayo ka di manen, sir. No kumaro ti parikot, may papan kadag iti rebelde. Kapilitan amapan tayo ijay. Nagsapa pa'y laang ng agrub-rubwat kan, lakay. Pimanawak nga minidya kampo. Ang mga no sa pulendak. Kasta ka di? Mabitla nga rod, taitimplaan ka iti kape. Ada na pudot, ada no. Anya ka di nga oras nga agriing ni Lenny. Riing nga klaangan. Naladaw nga min anaturo, gapoy ti assignment na. Saan ka unay nga agdardaras? Diyak kaya ti maladaw. Ha? O sige, ingka pa nga rod agpakada ka ni Lenny. Sigurado asapulan na ka nung makariing. Lenny anak, inako niti trabaho. Daddy, imay ka dito silad ko? Umayaklag pakadakin ka anak. Inako niti trabaho. Naladaw ka si mangput idirabi Ita, nagsapa ka apumanaw. Apay ngay, Daddy. Saan ka da pinatgakon tikid daw mo nga umayak? No saan ko akinid daw? Saan ka nagawid? Agawid ak tumanen. Agpakadak pa iti boss mi. Asi, inako na ka. Bye. Basta ikarim ha. Agawid ka manen, Daddy. Wan anak, promise. Agawid ak tumanen. Sige, babayan. Imbagta na sapa ka asimangpat. Ay nadyak nakaturturo. Tagmay may saak dito apartment. Isungarod na nasapa kasi mangpet. Tado magasak pa dito eh. Sakbay ang mapana ka dya kampo. Api ngamin anapan ka pala ang ijay ayan ni Jenny.
Uray na panak, tas si kamot ti ay ayatek. Napanak lang, tapno saan agumura ti anak ko. Apay no alaam-laangan ti anak mo dito sidong ta, darling. Isina mo ni Jenny. Panagkunam ka di, kat kayat ni Jenny ama isina kan kwa na ti anak mi. No apay ngamin nga inkasar mo day jay a babae. Amomon ti makagapo, saan ka di? No saan ka apim manaw? Adayo kuma, nga ingkalaysak ni Jenny. Ada ibagak, ngam di mo ibagbaga nga indanon ko kan kagayam. Anya ka direta? Sakbay nga ibagak, adaman pa'y damagak. Kurang ka di pa'y tit-itad nila kay mo kan kasweldo na? Talaga akurang, friend. Ada ka no apartment na itiruwar ti kampo. Kasta ti ko na nila kay ko. Ha? Apay nga ag-apartment. Adamat pagturogan da iti kampo da. Da itamat nga rutidak kala pagsidsid na awak. Nabayag ka din day nga apartment na, friend? Ay, tsaka mo, saan nga ta nagsinublianda ka ni Joanne na sigo da kayan ayat na? Ha? Apay, si mangpot ka din day manipod iji abroad? Unsa man? Sinapol na kaitay ni Commander, bro. Ingkagpakita kan ko na. Anya timbagam anapanak. Basta imbagag, asumangpot kamot laeng. Sige bro, agpakita ak. Tapno di na ibaga, anag-awulak. Sapay amangan no adda order, amapantayo ka no iti sabali nga isla. Ijay ka di kanayon apapapanandag iti rebelde, bro? Huwag nga rod, bro. Delikado nga rod, no sumabak tayo manen. Sapay ti platon tayo ka no, ti medyo agbayag ijay. Ijay ka di ti sumaruno a destino tayo. Day tamat ti ko na ni Commander, bro. May kan tayo iti duang aldaw, amapan kadag iti babalay tayo. Iti may katlong aldaw, agrubwat tayon. Mapantayon iti sabali nga isla. Nakasaganan tumatan ti military truck apagluganan tayo. Awan ti maladaw. Yes, sir! Sige. Sige, natin mga rodan. Agawid ka kadi ijay lugar tayo, bro? Un, bro. Siga, di ka agpakada kadag iti aginam. Ay, yawag kong tulangin, bro. Kagap-gapok mo't ijay, di rabi. Kasta gayam. Ijay gayam tinaggapuam. Un, bro. Apay, di ka agpakada kadag iti aginam? Yawag kong tulangin, bro. Kagap-gapok mo't ijay, di rabi. Kasta. Ijay gayam tinaggapuam. Wen, bro. Isu asaan na naman sapol ang mapanak pa ijay. Ni, apay nga ron nga agrubrubuat ka arumwar. Papanam ngay. Adala papanak, bro. Ingkan iti papanam. Pamapanak matan iti papanak. Sige nga rod, bro. Sang butak ti umon abos. Tapno makadano nakadagos ijay lugar tayo. Mailiw kan samot unay na, bro. Gagangay na, bro. Nabayag ajak nagawawid. Agrubot tayo. Tayintag pa siya. Sakbay ang ma-deploy kami iti sabali nga isla. Anya? Mabayag kayo kadi ijay, darling. Amang ano ijay kami na ma-destino. Agmay saak dito apartment. Pagsaritaan ta day tayo ijay restaurant apapananta. Intag pa siya. Tadwala nga aldaw tinaitid a time out mi. Kasta ka di. O sige nga, Rod. Intapay agpasyar kan mga ijerwar. Diyak ko nagluto, Ag-take out talaangan iti kanan tanto dito apartment. Sika, no kasta ti kahit mo. Adakan lakay? Un bagat. Ngam lading itak. Duwala ang aldaw ti time out mi. Mapan kami kano iti sabali nga isla. Ijay ti pakaidistinwan ti platon mi. Kaya't mo asawan. Umadayo ti destinasyon mo, lakay. Huwag nga ron bakat. Sapay ado ka no ti simbang ba ijay a rebelde. Ano kasta? In kayo makigubat? Pag madyan mo ti kasta trabahom, lakay. Anyamay nga ron bakat. Iso nga ron ti trabaho ka. Timang salwad iti pagilian tayo kontra kadag iti kabusor. Agan-anad kanto akan hayon ijay, Ay na, di ka kadiagdanag bakat.
Kanayo nak nga aganan nada para kan kadagiti anak ta. Di mo liwliwayan ti agkid daw iti panarabay ti Diyos. Mami, nakitak matikadwan ni Daddy a soldado. Ni uncle mo a James, anak? When, Mami? Nagkuyog na nga taka ni Dadim anagawid? Apay nagsubli adagos ni Dadim? Saan, Mami? Nakita ka kasangsangpet na. Taad daawit na abakpak. Kasta ka di? Ang mga no nagsinublat da nagawid. Kasta nga ta, Mami? Nalabit, anak. Adda ka din nila kay mo? Iso anak itsanda ka matgaya man? Ha? Nagawid laang nila kay ko iti kasangay ko. Ngam nagsublimat laang iti kabigatan na. Nagsapa nga rod ang nagsubli. Kayat mo asawan. Saan nga may nagpakada-kada kayo ka ni Lenny? Nagpakada? Apay ko mga nagpakada, friend. Kunangamin nila kay kong pinalubusan idati commander da nga agawid. Takalpasan ti dua nga aldaw, mapanda ija Mindanao. May deploy da ka no ijay. Delikado nga rod na may deploy da ijay. Apay nga matimbaga ni Sam idinagawid. Kay bagbaga ka no ni commander itay bigat gayam. Kasta? Ngam, apay asaan ang nagawid ni Sam? Nabanuga ka nagpasyar, darling. Agida pa'y Sana bali, tadamot in take out tama kan. Ay, darling. Masapol nga agawid ka pa ijay lugar tayo. Numabayagan kami ijay Mindanao. Awan kaduam dito eh. Basta kanayon kang umawag ha, darling. Kan ipawitan nak iti kwarta. Tawan pagsapulak dito eh. Awan matan trabaho. Ariglado, darling. Aginanakan. Tawagak pa iti anak ko. Agpakadak. Ibagak amapan kami iti Mindanao. O sige, darling. Maturugak pa ya. Tanabanugak iti panagpasyerta. Umay kaadagos ha. Apaman ang maawagam ni Lenny. Agida ka iti arpad ko. Hello, Lakay. Kaano ka dito ipapan mo ijay Mindanao? Nagawid ka kumapay mo't dito'y sakbay amapan ka ijay. Kagap-gapok dita saan ka di? Kan, kasano ti pan nakamom? Amapan kami ijay Mindanao. Imbaga ni Imelda. Mabayag kayo ka di ijay? Day tamat imbaga ni Commander. Ang mga ijay ti sumaro na destino mi. Ay, kasta ka di? Agan-anad ka nga roda ka na yun, Lakay. Wen, oray saan mong ibaga. Talagang agan nadak. Ayan mo nga rod ita. Katiti kampo Sa dino pa'y kuma? Kunaknod da ka iti apartment mo. Sino tinang ibagakan ka nga da apartment ko? Ha? Kasla na damag ko ngamin nga ada ka no apartment mo. Sana bale. Basta aganad ka, Lakay, Sige, bye. Oo, apay anak kalupangat ka. Adda ka di parikot. Ay, kasano anaamuan ni Jenny nga da apartment ko? Maan-ano ko man maamuan na nga da apartment mo. Kabutan mo ka din ni Jenny. Saan ko akabuteng? Ngam no agdarom, madaksanta. Ang mga no umanay pa'y apakaikatak iti trabaho. Inton makaawidak ijay lugar tayo. Si putak tigaraw na, no napudno matlakan ka. Basta sana madangran ti anak ko Apay ko maadangrak ni Lenny. Kita agman, no talaga anasing patiin kalay Sam. Makamo ka. Mapan kamin inton bigat. Inton bigat kadimat ti panagawid mo ijay lugar tayo. Anya pa ngay. Jakmat kaya tagmay-may sa dito Naawat kong timpawit ni James. Naawat mo ka di matimpawit ni Sam nga asawam? Saan pa, friend? Saan pa yan nagpawpawit? Inawagak idi. Ngam ko na nga awan ka no ti signal iji papananda. Saan ka no ang makatext no makaawag? Saan mat ka na yun nga dada iti bantay? Pasaray sumalog da ka no mat iti main camp da? Ay, diyak man mo, friend. No saan ko nga awagan? Saanan nga umawag?
Umawag mat nila kay ko no makasalog da manipod bantay. Saan ko nakulkulitan? Tagungat mat ngamin. Diyak kayak nga agpungtot. Kasano ti biyag yung nga agiina? No saan ka nga agsusweldo? Day tangarod kat. Makapawan ganas. Agpaspasen siya aklaang friend. Agdaak iti asidag ti pagadanan apang isursurwan ni Jenny. Si putak man. Didak man yaw, tanakamaskan na kasanglasa. Ni Jenny ti makita. Adda imasidag ang maestro. Na, agkat katawad ang agsarsaritan. Picturak man ida, babaan iti cellphone ko. Pero war ko ti cellphone ko. Adayta, naalaak ida iti ladawan. Isend ko kinisang. Sigurado nakit di. Apag babaw yan na ti panangikalay sana kinig Jenny. Bro, apa nakarupangat ka amangkit kita dita cellphone mo? Kita man to'y ladawan nga insend da kanyak. Kita akman? Ay na. Rinabak siguro ti lalaki. Isung agkat katawa da. Ti balang katis a babae. Adda sa bali akarin rinabak na. Awan mo ti madingar aramiden na, bro. Agkat katawa dalaan. Awan ti madingar aramiden da. Taadada iti pagadalan. Ngem no ngay awan makakitkita kadakwada. Siguradong adda milagro ang mapasamak. Saan mat siguro, bro? Amok ni Jenny, manipod pa idi. Nasing pati asawam. Idi dayta. Ngem di mo amuitan, ta di mo matbambantayan. Nagpawit ka din ti anak ko. Para mananakman mo't iti sweldo ti anak ko. Umunag kayo pa'y at agkape kayo, nanang. Nabayag asan nga nagpawpawit ni Sam. Anya, apay kumasaan nga agpawit. Mangtad kakit din, tawan pulos kwartak. Agpayso ti ibagbagak, nanang. Saan nga agpawpawit ni Sam? Ay di nakimutan, ta sweldo ti anak ko dayta. Ikan kayong tulangan into nagsweldo ak, nanang. Talaga ngamin ang nakalipatan ni Sam. Umunag kayo at agkape kayo, pay. Ay saan akapitim mayak? Ala, ibingayan nak iti sweldo ni Sam. Ladingitak, nanang. Ngamkas na kunakon. Talaga asaan nga agpawpawit ni Sam. Inak man lagan, no awan mo't lamaitan mo kanya ka kwarta. Oh, nana, da kayo mat ti masabat ko. Anya ti parikot nyo, dumayamudong kayo mat. Sigamat dayta. Saan ka di nga da ka iti abroad? Simang puweta ko, nana. Ay, mabit lang. Ikan kayo man iti kwartayo. Agpaiso? Ikan da kiti kwarta? Wala na. Kwarta lang date. Ay, mabit lang ha. Mangirwarak iti bag ko. Oh, adayta na. Igatang yung iti lipstick yo. Pagpamanicure yo, tapno agnanayon ti pintas yo. Ay, imbag pa ikan ka, tama ikan na. Ngam jay balang kantis a Jenny. Imot day jay ang babae. Di kayo madanagan. Basta da kwarta, ikan kayo. Eses, sigala ko man tinagbali na manugang ko. Saan aday jay ang babae? Agsagana kayo. At da kano nakita dagiti kakadwa. Anak adidillaw titigtignay na iti may kadwa abantay. Maisabak tayo man nga ruden, sir. Uray ko ma. No dinadadagsan mat dagiti awit tayo ang armas. Ni Apo Diyos ko matimang tarabay kada tayo, bro. Ne, mabuting kansamat, bro. Uwan, bro. Ngam iti amin aganwat tayo. Kidawan tayo latta, ti panarabay ti Apo. Pudno dayta. Masapul mat ngay kamang tayo iti Apo ti amin. Tagas pangarigan no awan gasat tayo. Sumaklang ti kararwa tayo kenkwana. Ala, isagana yon dagiti armasyo. Sigurado. Agtudo man na iti bala no makadanon tayo jay.
Amin tayo kuma soldado, ket adda bulletproof vest tayo. Kumaa, nagmayatin ngay no amin tayo ket adda kastana. Nataltalged tayo kuma. Nakitak ni John iterwar ti campus ti pagadalan. Ha? Adda dito'y Pilipinas ni Joan? Madlaw ko kat adda danag mo. Apay ka di, kat nagkalaysa kayo mat kini Sam. Kukwa mo ni Sam. Awanan maaramidan ni Joan. Adamin may sa arabi nga agtagtagainap ni Sam. Awawagan na tinagan ni Joan. Katriniing ko. Anya? Dinamag mo kumaano apay nga awawagan na ni Joan? Dinamag ko nga rod. Ngam nagungat adagos. Narugit ka no ti utak ko. Saan matasigo da kasta nila kay mo? Saan ka di? Jackman amo. Managpupudot mo tan ni Sam. Saan ko ang susgaan nila kay mo Ngam itiimbagam amapaspasamak. Agah tapakon. Hello, nakaawag ka mat, anak ko. Makit-kita yo ka din ni Jenny, nanang. Oray jak makit, kita day jay abalang kantes. Imbag pa'y ni Joan tanasingpat. Talaga palang kantis na dya, babae. Nanang, da kayo ti pangipawita kiti kwarta. Ikan yun ni Lenny. Ngam tiyo ikan ni Jenny. Oo, nanak ko, ariglado! Oray jak makit, kita day jay abalang kantes. Imbag pa'y ni Joan tanasingpat. Talaga palang kantis na dya, babae, nanang. Awan gayam, pawitan kayo iti kwarta. Ikan yun ni Lenny. Ngam tiyo ikan ni Jenny. Ang paiso? Ipawitan na kiti kwarta? Una nang, ngam tayo na ako na. Saan yung ikan ni Jenny? Ay, ariglado, anak ko. Oray siya kung ti agawat iti ipawit mo. Bayam day jay na balang kantis. Imot day jay. Sige nanang, manipot ita. Orayin nyo iti binulan ti ipawit ko. Ay, wan. Ay, day taman ti soldado nga anak ko. Awan ti kaskan ka. Ha, the best ka. Lola, da kayo matgayam ti masabat ko. Nainbaga bigat yo. Ikan nakakaditi inam iti kwartam. Well, Lola, ni Daddy ati saan amang mangtad? Ha, ikwa. Ikan na kanto siguro, no madanon. Sige, tada papanak. Agur oray dagiti kakadwak ijay. Sige, Lola. Inak pa'y mat ijay pagadalan mi. Bye, Lola. Sige. Ikan mo ti inana. Apay ko mga ikakpay. Pagsugal ko kit din Ikak to. No mga bakak iti ado. Delikado sama tinakitak, friend. Anya ka di tinakitam. Idi nagkaangkas kayo iti motor ni Sir Darwin. Nakita nga in video na kayo ni Joan iti asidagtigate. Ha? Wala. Sapay kalaat nga dalimabas nga ubing. Kat kalaat ang nagpreno ni Sir Darwin. Naarakop ko tilikudan na. Ay, nakita nga isursurot na ti cellphone na idi sumungad kayo. Kan idi bigla ang nagpreno ni Sir. Amang ano day siya babae iti makagapu iti ilalamiis ni Sam kanyak. Madisamot day to yan, friend. Nadalos ti konsensya, friend. Nakiangkasak laang tamaladaw akon. Sino nga ti umawag? Saan mo't naka-phone book kanyak? Kabarbaro ang number Song batak man ket di. Hello? Sino day toy? Kunam siguro na siya tilalagi man niya. Palang kantis ka, babae. Anya ka diti sasawa mon lakay. Awan ti madi nga aramid ko. Ulbod, ti kunam siguro, awan ti makakita iti aramidam dita. Awan ti madi nga aramid ko. Pagtiyanak ko ma. Saan ka na makapaglibak? Adda pamanagnag ko. Anya ko mati pamanagnag mo. Awan ti dakas nga aramid ko kunak manan. Amo ti Diyos na ita. Saan mo nga iraman ti Diyos iti kinadakas mo? Amo ti Diyos. No asino ka data ti agar aramid iti dakas. Bye! Hello, darling. Anya ka diti makunam ita.
Nasingpet ka di ti asawam. Inawagak, kat pinagsasawak. Ay nga ti kunana, idi pinagsasawam. Nadanos ka no ti konsensya na. Tawan ka no ti madingar aramidan na. Awan ko ng kadipay laang. Inarakop na pa iti kinaangkas na. Sinalpag kiti deja babae. Balang kantis. Kat, kumusta ka ditan? Anda kami pa ilang iti bantay. Pasaray, adulat na ti ka-enkwentro mi a rebelde. Agan-anad ka Ayun gayam, nagkita kami kininanang mo. Inikak iti kwarta. Ay nakastaon ay tiragsak na si ka. Pinawitak. Imbaga nga ikan na ni Lenny. Naalak mo tan timpawit mo kanya, darling. Thank you. Saan tayo pa makasalog? Urayan tayo ti helicopter amang yag iti abasto tayo. Sapay saan tayo akabisado dito'y bantay, Komandar. Ang mga lulibatan da tayo ti kabusor. Isungaro da saan tayo abasta rumrumwar iti sarikad-kad tayo. Awan ti rumwar ngagmaymaysa. Wen sir, matungpal ti bilin nyo. No adda sumunga da helicopter, sigurado aday jayan ti umemangyag iti abasto tayo. Amangan no adda manan rebelde iti asideg, Commander. Isungarod nga agridam tayo anaimbag. Awan mat ti makitak dito'y larga bistak a rebelde iti asideg. Si kamat gayam, Jenny. Kumusta? Kastoy, adamang padpadakas kanyak. Ngam sapay ko matakasyan ti Diyos, kat agnakam no asino man day taatao. Tibiyag dito'y lubong. Kasapulan ti sirib, tapno maragpat ti tarigagay. Nga uray adamang pardaya, kasta ka di? Makuna ka di, apanang pardaya. Nupod nung adda aramid ti tao, amadi. Kaadwan na ati tao amadi ti aramid na. Iso ti managatap, kan managpardaya. Anya ti kayat masawan? Ti masirib, makaawat iti simple laang abanag. Ngam, saan amat maturog ti Diyos? Mabalin ayamat amaturog ti Diyos. Iso nga rod amakit-kita na, no asino ti mairuruman, kan ti mangiruruman. Nakitak mo't nagsarsarita kayo ka ni John itirwar ti campus, friend. Amang ano in forward na kan ni Sam timbagam nga in video na. Imawag ni Sam kanya. Imbagaan abalang kanti sa kano. Apay adi ka nagpalawag, friend. No talaga nga ay ayatan nak. Agdamag pa'y kuma, sakbay ahusgaan nak. Sabagay, no awan pa nagtalagnakan ka, kaawatan anak kurang mati panagayat na. Daitang arod kat, friend. Nabayagan nga impa nagtisakit tinakam ko. Ngam no agdamagakan ko, ana. Agong at agagos. Ngam rumbangag palawag ka, friend. Kuma, no dumngag. Ngam saan tagong at matadagos. Iso asaan kun apilitan, no di na kayat adanggan. Anya ka di tinapasama kini Sam. Apay akas la makapungtot iti agsarsarita kayo. Jack nga rod maawatan, sir. At dan samot nakita na iti cellphone na. Isumat ang tinagpungtutan na. Nasingit kayo iti tunggal maysa. Di na ka di imbagagan ka? Ibaga na ko maitayan, sir. Ngam husto mo't nga adda signal, nga adda karkar namanan iti aglawlaw. Ala, agridam tayo nga roden. Ang mga no adda manen umar-arubayan dita akalaban. Sige nga rod, sir. Mapanak iti banda, ako na mapapanak. Okay. Imbagi jay ta makitam no adda sumunga da kabusor. Di da ka basta makita jay. Ta nagdadakkel ti bato apaglingadam. Kulak no awan kayo, nana. Apay, adda ka di ibagam? Ay, nagalasket ti panagsungsungbat ni Jenny. Ay, masuro na kiti dayjay a babae. Imot! Sikala ko man tinagbalin a manugang ko. Uray iso ti ingkalay sa ni Sam. Takukwak mo ti puso ti anak iyo, nana. Mabalin ka di nga awagan na kon iti nanang. Ngamin, at magayam nagkinaawatan niyo iti anak ko. Nanang. Kinapod no na.
Nagdun na kami iti apartment, iti asidag ti kampuda. Sakbay nga imalis da iti Mindanao. Kastagayam. Isumat lagayam asaanan ng agaw-awid idi ditoy. Marriage certificate lang ti talgad ni Jenny. Ngam, kukwak ti puso kan Rick na ni Sam. Kan, kukwam tupay ti kwartana. Awan para ka ni Jenny nga imot. Bro, itatadda tayo dito'y kampo. Anya ka di tinagpungtutam, idi adda tayo di bantay. Ipakitak ti in-forward da kanyak a video. Kita akman, bro. Ana, bro, di mo ka di makita ti ubing ang nagbalasiw. Iso akilaat ang nagtreno ti motor. Kalaat mo't nga marakop ti asawam. At dalakit di relasyon da iti dayta lalaki. Apay nga rod, anak angkas iti motor na. Saan samot kan anayin kalintigan dayta, bro? Husgam adagos at di mo pa'y matnapanaknakan. No awan ti apoy, awan mo ti asok, bro. Ngumno maminsan, depende iti pasamak, bro. Saan mo nga isakit ti asawak, bro? Bro, awan ka di pa nagayat mo iti asawam? Taapay akaguram. Hello, Lakay. Kumusta kan dita? Nakaawag ka mat? Naira na nga da signal dito'y ayan mi ita. Ginundawaya ko na ating mawag. Natalgad kayo kadidita, Lakay? Awan bagad. Awan tayo mo tinakita mi akabusor. No adda makita dagiti kakadwa mi iti asidag. Agkunay kamin. Madamag ko man gayam. Asino ka diti mang padpadakas ki ni Jenny? Imawag ni Sam ka ni Jenny at pirmi nga unget na. Iso nga inulit ko akinita ti cellphone na. Nakita ka. Ngayon forward ni Joanne. Agpaiso pay laang ti kunak-an ni Joanne ti mang parpardaya ka ni Jenny. Diyak mo't lamamati. Tamamutan ni Jenny. Saan nga isutay klase ti babae nga gayayam iti apoy. Masyanak pa yan kini Jenny dito eh. Saan pa'y gaya mapapawitan ni Sam? Anya? Kat mapasaray kadwak, numapan kami iti remittance center. Kasta ka di? Imawag ni James kanyak idirabi eh. Naibaga na pasaray agkadwada kanu kanila kay mo amapan agpawit iti remittance center. Nalabit nga dapaw-pawitan na sa bali. Amangan no ni nanang na. Naku napay ni James. Ani kanu Joanne tinakita na nga akin account iti nangi forward iti video. Kunakon kat. Masigurado ka nagsinubyan dagiti dwa. Dakas day jay a Joanne. Amo na nga da pamilya jay tao tutupan namat. Si Bibiak pay laang. Ngam addan iti impyerno ti kararwana no saan nagbalbaliw. Apay nga tangad da kasta klasin ti babae. Agawon na ti saan arumbang apara kadakwada. Ikarkararag ko asapay ko matagnakam dan nagpadpada. Ngam awanan ti panagayat ko kanisam. Gapoy kinaramid na. Kan hinusgaan da ka nga awan mat ti madi nga aramid mo. Amom adyak maramid ti pagpabasol da, friend. Didak ko maipadpada kadakwada. Naalatan ti impawit ni Sam, nanang. Inakad pa siya. Kan mapanak ang shopping. Da kayo ngay. Inak mo ti ayan ti agururay a classmates ko, ah. Classmates? Agad-adal kayo ka dinanang. Classmate ko, iti tong it's. Kunak noan niya itayan a classmates ako nayo. Tong it's met gayam. Wan, tapno saan amadlaw asukal, terarabidan mi ijay. Nalaing kayo, nanang. Iso nga agbagay ta. No data ti agkatugangan. Kaslakas jay latan, nanang. Agkatugangan tan. Wan data ti agkamarmares. Saan aday di ajay ni? Nagkasarda nga agpaiso, ngam anya ti Serbina ngay, dahi nagkasaranda. Ngarud
Kas naawan mat na sabat mo, Jenny. Maestra ka pa'y mat nga rod. Agdardarasak namin ama pan iti pagadalan. Pasensya kan, ngam awan panawan ko kadagiti awan ka is-is kan na tao. Maladaw akon. Pagparangam, nga awan ka is-is ka. Gaputa maestra ka. Apay nga rod ako kwak pa'y laang ti puso ni Sam. O, sino ita? Ti awan ka is-is ka na. Agsipod tadi ka makakita iti kabukbukudam. Makisaw-saw-saw ka iti saan mo aduyog. Siyak ti sigod ang kaayan ayat na. Saan ko nga inagaw ni Sam? Tanagwin na suwas kayon, sakbay asimre kak iti biyag na. Di ka di makasarak iti kabukbukudam? Iso as sinubliam tinalpas mo nga imbalang? Di ka kan? Uray anya pa'y tar aramidam, Jenny. Kukwa ko ni Sam. Anya ka diti padpadaanam, Joan. Adda ka mat iti asidig ti pagadalan. Tapno makakita ka kadi iti video. Anya nga i-video ang sasawam? Saan kit din? Kaasi ka mat. Dadaulam ti pamilya ti akin pamilya. Awan laka din ti sabali. Anya ka diti padpadaanam, Joan. Adda ka mat iti asidig ti pagadalan. Tapno makakita ka iti video. Anya nga i-video ang sasawam? Saan kit din? Kaasi ka mat. Dadaulam pa'y ti pamilya ti akin pamilya. Awan la ti sabalen. Anya ka din ti sasawam, Saan kan nga gindide? Saan kami akay pas nga idikalman, tapno saan kami amakaangot iti tinaltal abaraniw ako nada? Diyak amot ti sasawam. Pumanawak manlangan. Che! Uray kalubam tinabangsit. Sumngaw kat sumngaw tulat ta. Madlaw ang nagsangsangit kan naliday kagayam. Nagkita kami ka ni Joan di Tarwarte Campus. Nakitak mat. Jack nalapdan a pinangagan iti sao. Uray siya, friend. Pinangagak mat. Sakon to tinalikudan. Barang ano mang rik na. No, adarik na. Kastansa dagiti kabit. Isuda pa'y tinatangsit. Siyak di tao asan amang idaldal iti bagina. No dida kun kaya. Panang loko ti aramid na. Sikapay lang ti addaan karbangan ka ni Sam. No isupay lang ti ayatan na. Awan mabalin ko. Ngam agteksak ka ni Sam. Ibagak nga awan ti madi nga aramid ko. No basaan na. Nasayaan. Ngam no saan. Adakan kwanan data. No di nakakayat adanggan. Mayat ngagpaiso no text mo. Basaan namat siguro. At damot text ti nga. Basaak man niya ti pagbagana. Sapay kuma tanasalon at ka. Tapno mabasam daytoy ipalawag ko ken ka. No pakaragsakam ni Joan, awan mabalin ko. Nabayagan nga impanak ti sakit tinakam ko, iti aramid mo. Ngam kidawak adi mo ipulagid kanyak ti basol, asika ti mga aramid. No nakiangkasak man kini Sir Darwin, awan mali siya na dayjay. Ti panang baybay am kada kami, adi nakampay ipawitan iti sweldom, addakan kadaitan. Ulitak, awan ti madi nga aramid ko, ammo ti Diyos dayta. Sapay kuma, tapakawanan ti Diyos ti agar aramid iti dakas. Bro, apay akas lada pa kariribukam. Ay, awan da ito bro. Nadala pang panunutak. Aman, mabalin na maamuan. Mamati ka kadi iti video iti cellphone ko, bro. Kita manalaing bro. Agayat kan ka tinangi forward. Kayan ayat mo ini. Insukat na ka. Ita,
Isupay lang ti Patsyam? Isupay lang tayo ayatek, bro. Anya ka di ti addakan ko na, nga awan ka ni Jenny, bro. Di mo ka di makita, nga uray masaksaktan jay tao. Saan nga agtagtagari? Mariribukan at, bro. Saan ko nga muna niya tipod, no? Ape adi ka agdamag kadagiti kakadwan aman nursuro. Sigurado lakit di akaluban dati aramid da. Takatrabahuan da lakit nga rodida. Awan ti makaluban adakas nga aramid, bro. Di damot siguro kaluban. No adda makita da amading aramid na. Nabayag asan ang nagawawid ni Daddy. Apay ka di, Mami. Mabayag da ijay Mindanao, anak. Saan ka di nga dagubat ang mapaspasamak ijay? Adda, ngam saan nga amin apasat ti Mindanao. Adda dagiti pasat nga atakaran dagiti rebelde. No sa dino ti ayan ti rebelde, ijay mo ti papanan dagiti soldado. Kasanon, numalibat ida ti rebelde, Mami. Isungarod nga aduda, adda para wanawan. Adda larga bistada, tapno makita da iti adayo, no adda umay akabusor. Kastagayam, Mami. Sapay kumata saan ang maisagmak ni Daddy. Naabakak mo't idikalman. Ay, awan kat nga rod kwartak itan. Uray siyak mat, nanang. Ngamin, ada ginatang ko anapintas abag kan sapatos. Addan tumanan ipaw it ni Sam inton umay abulan. Wan ananang, agpaw itumanan. O sige ha, tainak pa'y mo't ije balay mi, nanang. Kaano ka kadimanan nga umay? Umayak tulat na. Bastawan pa panak. Agkuyog tantumanan amapan mangala iti ipaw iti anak ko. Wala nanang, dagasan kanto. O sige ha, inakarudan. Saan arumbang nga itad ko kanpuan na tinabati ang kwarta? Naglalaingan na ngay day tabaka. Tsak mo't nakita ni Joan iti Ruarte Campus gayam. Awan siguro tanagbaligi anang pardaya kanya. Pasaray mapan kanumot ni Joan iti balay ti ina ni Sam. Nadamag kumat day ta, friend. Bayan, isuda mo ti agbagay. Adapay na kay baga kanyak, ngagkuy-kuyog da amapan iti remittance center. Sana bale, in-text ko ni Sam. No patsanak, agyamanak. Ngamno ni Joan ti patsan na, awan mabalin ko. Saan nga tan amalawlawagan ti susik yung agasawa? Kaslasan ko matan atarigagayan, friend. Nalpasak un anasaktan. Saan nga ta mailiw iti anak mo? Uray mailiw, no saan mat akailiw ni Lenny ti amana. Saan nga ta ngagsublikan ka? Diyak ka mo nagsubli pa iti panagayat ko iti asawak. Sinaktan na. Iso anak po na san ti panagayat ko kankwana. Gapu kadagita rebelde. Saan tayo ang makaawid iti babalay tayo? Mailiwak pa ikit din iti pamilyak, sir. Makaawid tayo lang, no awanan ti rebelde dito ay rehiyon. Anyang namin ti ilablaban dagita rebelde. Manglilibag da. Kaya't da tagikwaan ti daga masakupan da ito'y alugar. Ngam saan mat nga ipalubos ti turay. Naglalay nga dagita rebelde. Di damot kukwa. Medyo nabayagan tayo dito sir. Amang padpadaan iti kalaban. Dito'y pa'y mat nga rod kabambantayan ti sakupan da. Irurumen da pa'y dagiti umili. Alaen da dagiti produkto da. Sa bali mo't aklase ti pagbirenda. Do kumangamin sumukudan. Nagmayat kat kuma. Budno da kunam. Awan mapasamak arin nupak, no awan dagiti rebelde. Nakitak dagiti dua nagkuyog. Naglugan da iti tricycle. Asino adwa, friend? Da Joan kantiina ni Sam. Amangan no nagtinulungan da ka pinardaya, iso agim mura ken ka ni Sam. Mabalin na kasta. Taadda ngamin gundaway idi, adumaw dawat ni nanang iti kwarta. Kunana para manak kanumot iti sweldo ti anak na.
Inikam ka di? Saan na ka matapaw-pawitan ni Sam? Da itatimbaga, ngam pimanaw at tumanabutob. Kunak nga ikaktunog sweldoak. Apay ko mga ikam, di na kantupay maikkan ti anak na. Si kantukit din ti mangtad kan kwa na. Kumamat no saan asugado? Ne, si kamat ti masabat ko na. Nagapuam ka de. Nangabak kan samat iti sugal tamayat ti isam mo. Aywan, maestra. Swerte kita nga daw. Ada nga rudan maitad mo ija apukom ani Lenny no kasta nana. Ay, pagpuunak pa daytoy, maestra. Inton dakdakkel taon, ison taon ti panangtad ko. Naggapo siguro itinasingpat a soldado nga anak mo ti pinagpuunam, nana. Anya ko mapay ngay. Awan sa bali a paggapuan ti kwartak, no di isulaang. Ipaglakit din ata kanayon nakapawitan ti anak ko. Kasta ka di, nana? Imbagta nakapasyar ka dito ibalay, friend. Nasabat ko ti katugangan. Naigalis ti dila na. Di na mo nga gayem ta. Imbaga na abinulan ka nung agpaw-paw it ni Sam. Kunakon kat. No day ta ti pagragsakan da. Bayam, friend? Sorry, friend. Saan ko lako man nga imbaga? Tapno saan ka amasaim? Agyaman nakit di kan kataindanon mo amin kanyak. Amin amadamdamag mo. Masyanak ngamin kan ka, friend. Nasingpet ka ngam irororomanda ka. Mas dawak mo't iti asawak. Namatila at dagos iti panang pardaya da kanyak. No siyak nga tati pakapasamakan ti kasta. Jakla amon, friend. Masapol anatib karak para iti anak ko. Nung amin paikulbuak, kaasimot ti anak ko. Bilibak iti kinatibker mo, friend. Bro, naamiris mo ka din. Asan arumbang aguraam ti asawam? Mariribo ka nakpailain, bro. Ngem ni Joan pailain ti ipitpitik ti pusok. Apay nga rod ngayon kalaysam ni Jenny. No saan mo akap-kap na kan? Kunak kami no saan kami ngagkita idiki ni Joan. No sa balila a babae. Ang mga no indarumdakan. Ay na, hindi mo ikan gayam iti abasto ti aginam. Timot kabit mo ti pangpangtadam iti kwartam. Uray ni nanang ko. Imbaga na balangkantis ni Jenny. Amom ka di. Kanayon kano amapan makisugal ti inam. Imbagak mat idi nga isardengnan. Ibalakad ko kan ka. Adamagam iti anak mo. Nuik ikan ni nanang mo iti kwartana. Hello? Asino ka di daytoy? Sak na ito'y anak. Kumusta kan? Daddy! Nasaya atakmat. Ngam ni mami, kanayon analiday. Adda pa'y dyan makitak ngagsangsangit. Kaya't ko amaamuan, no manutit-itit kan ni Lola makwartam, anak. Kwarta? Ni, Daddy, di nakmatikikan ni Lola iti kwarta? Ngam, kunati kaadanak, akanayon kanu amapan iti sugalan. Agpaiso ka, di adi nakaikikan ni Lola iti kwartam? Nilaang matmami ti mangmangtad iti kwarta, Daddy. Isulaang ti mangipatpatag kanyak. Sana pa doon ito, anak. Patpatgin kamit. Kasta ka di? Jakmat ngamin marik na, Daddy. Di ka pa'y agawid ditoy. Saan kami ngamin na basta makaawid, anak? At da kami ngamin dito Mindanao. Kasta ka di, Daddy. Agan-anad ka nga rod dita. Mami, inawagan na kitay ni Daddy. Anya timbaga na anak. Dinamag na, numanutit-itid ni Lola kanyak akwarta. Anya nga itinsumbat mo. Imbagak asikala ang timangmangtad iti kwartak, Mami. Ang mga no in-text ni Imelda iti asawa na. Kat imbagamot ti asawa na ka ni Dadim, adi na kaikikan. Kasta nga ta, Mami? Wan anak. Kan
Amang ano ipawpawit ni dadim kan ni nanang na, wano kan ni Joan ti kwarta, para kumakadata. Mami, jak maawatan. Apay asaan asika ti pangipawitan na iti kwarta. Talaga adi mo pa'y maawatan ti amin ita, anak ko. Hello, anak. Nagpawit ka kadimanan. Mano ka itid mo kinilay ni nanang? Ha? Kwa. Kakumaide. Kuna na nga adda ka no kwarta na. Di na siguro kaya ti itid ko. Mano abulan ang nagpawpawitak nanang. Apay adiyo man la inikan ti anak ko. Ay na, madino ka na yun nga ado ti kwarta ti ubeng. Imbaga na, anila ang mami na ti mga patpatagkan ko ana. Mano ka din ti impaabak yung iti sugal nanang. Ay, kwa, sa anak mo't kat nga agsog-sugal. Igat-gatang kumat iti agas ko. Madeno ka na yun nga ado ti kwarta ti ubeng. Imbaga na anilaan ka no mami na ti mga ipatpatagkan ko ana. Mano ka din ti impaabak yung iti sugal. Sa anak mo't nga agsog-sugal. Igat-gatang kumot iti agas ko. Kanayon kayo kano maabak iti sugal nanang. Sino tinangidanon kan katapag sasawak? Ora ipungot-pungot ko pa'y Ni ka di Jenny, ha? Imbag tanasabat ka, si ka babae. Apay ka din, nanang. Makapungpungtot kayo, mat. Apay nga indanon mo kun ni Sam nga agsugsugalak. Peste kakit di. Saan ko nga ugali ti mamardaya iti padak a tao, nanang? Apay, kanayon kayo kading agsugal? Apay adamagam. Saan mo kwarta ti pagsugsugal ko, Awan ti indandanon ko, nanang. Damagan nyo iti anak yo, no asino tinangidanon kan kuana. Saan ko nga ugali ti makibiyang, oray parpardayaan dak. Dita kayo. No saan nga iso? Asino nga tati umapal anangidanon? Di naktokat pawitan ti anak ko. Anya nga iti pagpunak nga agsukal no bilang. Anak, idi imawag ni dadim. Imbagam ka di nga agsugsugal ni lolam. Wen, mami, isumat ti imbaga ti kaadalak. Kanayon kanon ni Lola iti sugalan. Nagsabat kami itay. Agong ungat. Dinamag na no siyak tinangidanon ka ni dadim. Imbagak nga awan ti indanon ko. Ha? Imbagam ka di asyak tinangidanon, mami? Saan, anak? Diyak mo't amo, asi kagayam tinangidanon ka ni dadim. Mga noong tanak ni Lola, mami. Di ka agdanag, di nang tumaamuan. Malaksid no ibaga ni dadim. Awagak ni daddy, taibaga ka di na ibagbaga. Kabutang ko ngamin ni Lola. Hello, Daddy. Imbag ta na kontak ka. Kanayon ngamin asaan ang makontak ti cellphone number mo. Apay ka diyan, ha? Saan mo ko mga ibagbaga ka ni Lola? Asyak tinangidanon ang makisugsugal. Taapay. Naungat ngamin ni Lola, Daddy. Di mami, ti pinabasol na anang idanon kan ka. Sige, anak. Saan ko mat na imbagakan ko, ana? Asikatin ang idanon kanyag. Di kagdanag. Thank you, Daddy. Ket, kumusta ka mat tandita? Kastilata, Daddy. Agad adalak ana imbag. Kasta ngamin ti imbaga ni Mami. Sige, Daddy. Maladawak ngaminan. Bye! Di mo't imayan ni Joan dito'y balay. Sapay awan kwartakon. Di man nagpawit ni Sam. Inakman kit di padasan ti umutang. Tagbayad akto no agpawit ni Sam. Masabat ko ni Maestra Imelda. Oh, nana. Mayat mati sa mo abigbigat. Napintas ka ngamin ita abigat, Maestra.
Ita ka dila ang abigat na napintasak, nana? Saan mo't kiti agpautang ka man kidi iti kwartam, maestra. Itad kunto inton makapagpaw iti anak ko. Inala dagiti eskwela ti kwartak, nana. Imbayad da iti tuition da. Kastaya. Kantidad dumamat, pinagbayad ko iti loan ko. Sige nga, Rod. Ay, pasensya ka na, nana. Naranaamat nga minti pa nagbabayad dagiti ubing. Nasabat ko itay ti katugangam. Umut-utang mat iti kwarta. Ha? Kat, pinautangam? Saan, friend? Amok nga min anaglaing ngagsugal. Amanga no isugal na ti utangan na. Binukuda na timpaw-paw it ni Sam. Uray ko ma, no inikan na mo ti apo ko na. Nagpadaan da nga ginaanak kurang ti panunot da. Nakulaapan ti panunot nila kay ko. Gapuken ayat. Mapakawan mo nga ta, no agkid daw ken kay ti pamakawan. No napod no lakit di, friend. Tao akla ang amamakawan. Kasano? Kat kunam anapunasan ti panagayat mo iti asawam, friend. Tapno saan ang madadaal ti estado ti pamilya mi. Kapilitan, para ken ni Lenny nga anak mi, friend. Agsagana kayo. Ado kanu ti simbang bay ang nagtagi armas iti maysa a barangay. Intayumanan nga rod makigubat no kasta, sir. Kapilitan, tayo sukat nga rod ti trabaho tayo. Nagrigat ka ti kastuyan. Uray ko ma, do kabisado tayo ti kabambantayan dito eh. Iswasaan tayo nga agsisina. Isagana tayo amin na kasapulan tayo a makigubat. Wan sir, nagrigat. Ado ti awitan tayo. Saan ka no ang makadanon tilugan ni Jay? Magmag na tayo asumangat. Wan nga rod sir. Apo, kaasyan na kami. Ilisin na kam kuma iti kabusor. Kasano nga ilisin na tayo kat mapantayo nga rod iti ayanda? Anak, agriing kan. Maladaw tan iti pagadalan. Mami, pudno ka diti tagtagainap. Diyak amo anak. Ngam ko nada, ano iso ka no ti pampanunutom sakbay amaturog ka. Ada posibilidad na ama itagtagainap mo. Kastagaya, mami. Apay, ada ka din natagtagainap mo? Natagtagainap ko ni daddy. Agbababay mat. Ada kampay idit papanan na. Iliw mo la siguro day ta anak. Mala, bumangon ka. Tapno saan ta amala daw iji pagadalan. Sige, mami. Oh, apay akas na di ka makaid na, friend. Diyak man ang mugayam. Imawag ni James idi panabangon. Mapanda ka numanan makigubat. Kasta ka di? Imbes nga agdandanag ka, agkararag tayo kat di. Asapay ko mata mailisi da iti da ita agubat. Italang agdanag akiti kastoy. Sigud mat ano iyawag na ang mapanda makirangat. Saan mat akastoy tiriknak? Pagkalmaam tariknam, friend. Awan maitulong ti panagdandanag mo. Ngamdakkel ti maitulong ti kararag. Sige man, Fred. Mapanak di talamisan ko. Ipasnak ko ti dumawat iti panarabay ti apo. Nasaysaya at pay. Ngam ti kasta nga agdandanag ka, friend. At datayon dito yung hato kakadwa. Yes, sir. At da sumungad iti baba. Aduda. Isungag lingid kayo anaimbag. Yes, sir. Murayan nyo ti mandar ko. Wen commander, aduda nga agpaiso. Saan tayong agpadlaw? Di da ang mga datayo ditoy. Apaman ang makasidagda. Tirain tayo idan. Urayan nyo laing ti signal ko. Wen commander. Yes, sir. Aday ta, umas asidagdan. Agar arudok da. Ngam di daan mo nga at datayo dito yung ato. Ala, agsaga na kayo. Men! Fire! Ha!
At tamanan sa bali ang grupo nga gapo iti sikigan. Aduda! Pati iti nga to, Commander. At dadapay. Umalis tayo iti naglingadan. Suportaran dak, taumunak iti day japaset. Iti ayam ti dakkel abato. Sumaruno kayo, met. Sige, sir. Numakadanon kay Jay. Sumaruno kami, met. Apay nga tagakabakabak. At daawag ni Sam itay parbangon, nanang. Mapanda ka no makigubat iti kabambantayan iti Mindanao. Ay, isumat lagayam nga kabakabak. Gubat man gayaman. Nalaing mat ni Sam, nanang. Amo na ti aramiden na. At daayalin na ingan no bala ti pagsasaritaan. Dahita nga minti ko, nana. Idiimbag ak nga agan-anad, nanang. Iti kabayag na kasoldado. Italaang nga madanhagan akiti kastoy. Ita ka dilaang asumabak da ijay Mindanao, nanang. Napnapandamat idi. Ngam ijay kanusulo. Isabalin samot ita. Mindanao kanumot ti ayan da ita, nanang. Dagitan tumot a rebelde. Ay, nukasta. Saan man nga ruden ang makapagpawi iti anak ko? No addadamanan iti gubatan. Anak, apay analiday ka? Mami, apay asaan ko ang maawagan ni Daddy? Imbaga ni Imelda na panda ka no nakigubat, anak. Iti ka no kabambantayan. Amang ano awan ti signal ijay. Isumat lagayam ajak maawagan. Saan ka agdanag? Awagam to inton adda signal da. No madama ti rinupak, saan da amasango ti cellphone da. Awagak tungarod inton rabii, Mami. Wan anak. Mala, ingka pa'y makiayayam ka dagiti padam nga ubing di tarwar. Nalpas mon samot lang ti homework mo. Wan, Mami. Sige nga, Rod. Diyak impadpadlaw iti anak ko. Amadandanagan akmat. Sapay ko ma. Tawan ti dakas ang mapasamak kadasam. Nanang, diyak mat din maawagan ni Sam. Madama pa'y nga tatirangot da. Nagbayagan arangat. Kasanuda nga kan iti pagrangrangetan da. Pagdaksan ti soldado, mabalin la kumasaanan nga soldado. Ngam no awan soldado, kasano ti pagilian tayo? Ay, huwag mo't kit di Isuda ti mang salwad kadagiti umili kontra kadagiti kapuso or... Padasak akontaken manen, bareng makontak kun. Huwag gayam, adda kadwa ni Sam a soldado at taga ditoy. Inak man kit di agdamag no nagkuyog da ijay gubatan. Nakaumay ka mat, nana. Ada ka di ibagam? Adda ka di awag nila kay bukan ka, no nalpasan ti rangot da kadagiti rebilde. Ay, awan pa'y mat nga rod, nana. Amangan maawan ti signal ijayan da. Ay, makapadanag ti kastoy. Apay nga aggapo pa'y dito iluson a soldados ti mapan makirangot ijay nagadayaw. Ado siguro ti soldados dito ngam ijay, nana. Kapilitan ang mapaya banda no kurang ti soldados ijay. Padamagan na kuma, no anya man tiyawag kan kanila kay mo. Wan, nana. Di na kay kadi pinadamagan, sakbay anapan ijay gubatan? Imawag ka ni Joanne. Anya? Saan ka di? Ani ko ma Jenny akasamiento na tinawagan na? Ay, Jackman amaw. Delikado tayong sabro. Nagadot ti kalaban. Huwag nga rod, bro. Kumlab ta pala dito eh. No delikado lata. Masapul nga agkamang ta iti karayan iti asigaga. Tumpak tayo iti danom. Kasanin nyo at damot lang kabusor ijay, bro. Agridam ta, bro. Agpaklib talaan. Tumakder talaan yan. No natalgad tan. Agtarayak amapan iti dayja banda. Huh? Pare, saan pa laan? Saan pa yan natalgad? Saan? Agbati ka dito eh. Agtarayak amapan iti dayja banda. Saan pare? Saan pa yan natalgad? Saan? Iji abanda ti ayan tinang paltog. Dayayin. Natamaan ti awan ng bain. Inakiguyod ni Sam.
Kat mapang kami itinalingad. Sam, iguyog ka itinalingad. Nakita na kasiguro ni Commander nga da iti asadaga. Umawag iti rescue. Agyaman. Grabe ti tamak, pare. Sige, tarapatan taday tasugat mo. Makitak dito yung natasugat ni Sam. Katarap-rapatan ni James. Umawag ka dagos iti rescue team. Can you hear me, rescue team? Location, battleground at mountain range. At danapaltugan na kadwak. Copy. Loud and clear. Okay, 10-4. Over and out. Commander, adu tinagsayasay adara ni Sam. Adan umay a helicopter. Masapul ama airlift adagos. No awitan nga isalog, marigatan tayo. Taadayo. Agkapsutan, sir. Amangan kindi no maibusan iti dara, no di pa'y makadanon iti ospital. Yawag mo iti asawa na. Tapno saan ang makigtot, no anyaman ti mapasamakin ko na. Yes, sir. Yawag ko ni Jenny. Agayam da ka ni misis ko. Sige. Ibagam anasugatan ti asawa na. Yes, sir. Hello? Sino daytoy? Hello, Jenny. Ni James daytoy. Ngamsaan ka kumamakmaklaat. Ha? Apay, anya tinapasamak? Adda kami pa ilang iti bantay. Ururayan mi ti rescue. Napaltugan ti asawam. Anya? Inyawag mo ka din iti kabit na? Kabit? Awan karbangan ti kabit na amangan mo. Sika ti addaan karbangan. Kat, kumusta itang ti asawak? Ipan mi pailangin di ospital. Ururayan mi ti helicopter amang rescue. Sige, tayo nakipakaamo ka ni nanang na. Itaban pa'y babae. Anya timayam ditoy, ha? Nanang, napaltugan ni Sam. Dahil na timayak ditoy. Inyawag da kanyak. Apay, asaan na siya tinawagan da? Katsak kay ayatan ni Sam. Pasensyakan. Ngam saan ati kabit ti awagan da? No adda ka kastoy a pasamak. Kabit kalaeng. Ditakan. Ay, kasano nga ti anak ko? Ay, makapagpawit nga taa. Nasakit na ito'y nanang. Ni Jenny tinawagan da. Saan ka ta siya? Awan ka di ti serbit. Nalabit ka agpaiso ti kunana. Akabit ka nga men. Nagalas adenggan ti balikas akabit. Kas lagraraman. Wala niya. Agraraman ka ka di? Sa anak nga agraraman nanang. Gaputagin inayat kami kinisam. Adda tayon iti helicopter nga agturong iti ospital. Sir, nagkuti ni Sam. Padasa makasalita no makasaupay. Bro, dandani tayo iti ospital. Pakiredam ti pakinakam mo. Kabaalam day ta. Itugtudo na ti cellphone mo. Kaya't na siguro akasarita ti pamilya na. Babit lang. Tawagan ta ni bagat mo. Ato iti cellphone, bro. Agsao kalatan. Kasaritam ni bagat mo. Hello? James, ururayak ti awag mo. Kumusta ti asawak? Hello. Bakit? Sorry. Kadagiti madi. Ngayon nararamit ko. Sam, kumusta kan? Kakapsot ako na. Kumusta ni Lenny? Aday di pagadalan da. Aginanakan, tapnosan ka marigatan. Agawid akto. Bakit? Orayin dak. Sige, ida pa mo ti cellphone. Tapnosan ka marigatan. Inibatan ng ti cellphone. Bro, agring ka. Saan ka kumapay? Bro! Papayan. Awanan, Commander. Awanan ti pulso na. Saanan ang makadanon iti ospital?
Imbag ta nakasauna pa iti asawa na. Sabay anawanan iti angas. Piman matikadwata. Ngampimusay kasbanwar. Tanatay iti gubatan. Dahito iti pagkrigatan ti may sa soldado. Dahita ti sinapataan tayo apagrebangan. Timang salwad iti seguridad ti umili. Huwag nga, sir. Nga maibwis, matibiyag tayo. Mayawid ijay Luzon ti bangkay ti kadwa tayo. Siya kung ti may sa amang escort iti bangkay, sir. Adu tayo amang kadwa kenkwan, aging kay ijay balayda. No kayat ni bakit na ti sumabat ijay airport. At da military truck amang alaken kwa na ijay balayda. Urayon tayo ijay airport. Adda ka din ng kontak itilugan. Kanti asawa na sumabat, sir. Adan, na-coordinate ko niti nga to. Napandan iti address ti asawa na. Sukunin da, kat sumabat da ijay airport. Agkikita tayon to na ijay. Lola, ada military ano pa ni Jabalay? Sinukunda ni Mami. Adda ka di basol ni Mabim? Iso asinukon ti militar. Sigurado nga dabasol na. Apay asinukundangay. Sabatan da ka no ti bangkay ni Daddy ija airport. Anya? Anya? Natay ti anak ko. Apay ani Jenny lang ti inayabandangay. Uray ko masya ka. Agraman ni Joan. Kasya matimbaga dagiti militar, Lola. Sige, Lola. Hintay dya balay. Tawarayan tayo dyan da, Mami. Kasano ang kailan? Joan, kaya't mo ti umay ijay balay. Dito'y kumati pang yawidan da ni Sam. Imbaga dagiti militar ngay maidya balay. Ngay dya kano balay miti pagpananda ka ni Daddy. Sir, inasitgan ka. Insang patyugaya man ti bangkay kay ayatan. Nga maapay adida kinikan iti importansya. Ni Jenny tinangyawid iti bangkay. Asino ka? Tiligal nga asawa ti addaan iti karbangan. Kasano kada kami ti agin inayan. Uray agin inayat kayo. No saan mat asik ka tiligal nga asawa na. Awan ti karbangam. Sir. Agyaman ka kitdi. Ta saan ang nagdarong ti asawa ni Sam. Masapol nga ibingayan nak ni Jenny iti benepisyo. Kan pension amaawat na. Ibagak day ta inton mapanak manen ijay lamayan. Imayak labas si trumidap. Permiti po uyat ko. Masapol nga ipasigod jo kin ni Jenny nanang. Nga addabi nga ita iti maawat na akwarta. Ay rumpang lahang. Anak ko tipimmusay. Asawa na laang ni Jenny. Kan siyak ti ay ayaten na. Saan aday jay ababay. Masapol nga addabi nga ko iti benepisyo amaawat na. Umay kakit din numapanak iji balayda. Iparupam asika ti ay ayatan ti anak ko. Sige nanang, kumuyog ak inton bigan. Sana bale, tabas si ti tao ang makipagladingit no kasta abigbigan. Wad na, agkuyog ta amapan inton bigat. Tulungan nak amang ibaga iti dayta. Anyan dayta napasama, Sam darling. Apay pinanawan na kami kininanay. Kasano kami nanak ko? Bukodan lakit di amin ni Jenny. Ti benepisyo ang maawat na. No ti benepisyo ti makagapuno apay nga imay kayo dito balay ko. Itad kunto kada kayo no sumangpet ti kwarta. Anya, itad mo kada kami? Da ito ti makagapuno apay a pinardaya dak. Kat namati mo ti asawa. Namamuyo ka din no anya tinapasamak sakbay ana uyos ti angas na. Anya ti rumbang amaamuan mi. Ingkarigatan na timawag kanyak. Nagsorry sakbay anagsat ti angas na.
Anya, hinawagan na ka. Wan, oray damagan nyo ka ni James. Cellphone pa'y ni James ti inaramat na nga imawag. Kunakno ni James ti umawawag. Ngam ni Sammat galang. Agpaiso ka diti ibagbagam. Kas itinakunakon. Damagan nyo ni James. Isu ti makapanagnak iti amin. No ti kalkali kaguman nyo, ket ti benepisyo a maalak. Sige, itad ko kada kayo, tapnumapnak kayo. Kas jay man gayam, kunakno saan mo amay sawang ti imbagam kadagiti dua. Rimwarda, gapu iti kas jay nga imbagam. Napunwan akong kadakwada adwa. Dinadail da ti relasyon ni iti asawak. Inawagan na kapay gayam, sakbay ana uyos ti biyag na. Uwan, iso at imurada. Taamok nga importante ak gayam, kas asawa na. Iso asikat inawagan na, sakbay anatay. Sikat ti pamilya na. Inton bigatan ti panakaitulod ni Sam iti maudi apakaidulinan na. Barang no agbaliw ti panakilangan dagiti duaken ka. Adda ni Jenny kan dagiti opisyal ti soldado iti asidag ti bangkay. Jak makasidag. Isupay tinangyawatan da iti flag iti nalpastigan salot. Awan ang pulos ti kay muding at uray aging inayat kami. Naginayat kayo ngagpaiso. Ngam saan asikat ti legal nga asawa. Kastay gayam ti kabit. Awan na pulos karbangam na pumusay timbilang mga asawa. Ammom kadi nga iti imbaga ni Jenny nga itid nakadata ti rumbang apara kadakwada nga agina. Kasla na tong patirupak gapo iti batin. Sabagay, oray siyak nanang nabainanak iti husto. Nakaamiri sa kasan arumbang tinaramit na ng dadakal iti relasyon da. Ni Rod, pinardayak mat ni Jenny. Agbabawi ak iti inaramit ko. Oray siya, madigayam ti kabit ako natan. Sikamat ti masabat ko, Jenny. Ingka ka di iji pagadalan. Uwan, papanam ka di. Adamot imat mo adakkel abag. Agap aplayak amapanmanan iji abroad. Ngam sakbay ang pumanawa. Dumawat ak kumakan ka iti pamakawan. Dumawat ka iti pamakawan? Wan, Jenny. Sapay kumata mapakawan na. Nakaamirisak. Ang madigayam ti maisa akabit. Jakon kaya't tagbalin akabit. Idi kinasarita nak ti asawa. Sakbay apimusay. Kaawatan asyak paylaang ti ipatpatag na. Kablaawan ka. Sikang paylaang ti ayayatan ni Sam. Di nakpay inawagan. Sige. Inakon. Kat pakawanan na. Lipatam kuman ti sakit nga impaay ko kan ka. Si papakawanak iti asino man adumawat iti pamakawan. Mamakawan tupay ti Diyos. Siyak tulakit din ti saan.